Mirad lo que tengo ahí atrás, qué locurote. Es un Volvaco, un 500, donde pintan estos camiones. Solo los pintan así en Dinamarca. Está precioso. Es basculante, con laterales, tercer eje direccional. Mamma mía. Mamma mía, qué locura. Aluminio. Y faros que no le gustan a los españoles. Todo carenado. Y si a ti también te encanta y te lo quieres llevar para casarte con él, no dudes en contactarnos y pon me interesa.